Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam kita mohon kepada Allah agar sentiasa dilimpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan sesiapa saja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Dengan izin dan rahmat Allah, pada malam yang mulia ini kita akan meneruskan membaca buku Menjauhi 76 Sifat yang Dibenci. Malam ini kita akan baca poin nombor 50, muka surat 153, bangsa yang mencela Allah sebagai fakir. Dan ayat yang dirujuk oleh Syekh Mustafa Al-Maraghi, semoga Allah merahmati beliau, yaitu surah Ali Imran ayat 181. Seperti mana biasa, kita akan baca lebih dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Saya baca satu ayat lagi selepas itu 182. Dalam buku ini tak ada lah, buku Al-Qurannya 182. Dzalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidzallamin lil 'abid. Okey, terjemahan makna ayat 181. Laqad sami'a Allah, sungguh Allah telah mendengar, qaulal ladzina, ucapan atau perkataan orang-orang Yahudi, qalu, yang mengatakan, innallaha faqirun,
bahwasanya Allah itu fakir, Allah itu sesungguhnya miskin. Wa nahnu aghniya, dan kami ialah orang-orang kaya, dan kamilah yang kaya. Sanaktubu ma qalu, akan kami catat perkataan mereka itu, akan kami tuliskan perkataan mereka itu. Wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqq, dan pembunuhan mereka terhadap nabi-nabi dengan cara yang tidak benar, dan perbuatan mereka membunuh nabi-nabi dengan tidak ada alasan bagi membenarkan tindakan mereka itu. Wa naqulu, dan kami akan katakan kepada mereka, Zuqu azabal hariq, rasakanlah azab siksa yang membakar. Baik. Ada sebab nuzulnya di sebalik ayat ini. Dalam buku kita ni direkodkan ataupun dinukilkan oleh pengarang buku ini, diriwayatkan oleh Sa'id bin Jubair dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahawa telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekelompok Yahudi pada ketika turunnya firman Allah, yaitu surah Al-Baqarah 245. Surah Al-Baqarah ayat 245. Bunyi ayatnya, Bismillahirrahmanirrahim. Man dzal ladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Semasa ayat ini turun dan dibacakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, mafhum ayat ini, siapakah orangnya yang mahu memberikan pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik atau yang ikhlas, supaya Allah melipat gandakan balasannya dengan berganda-ganda banyaknya. Dan ingatlah, Allah jualah yang menyempit dan yang meluaskan pemberian rezeki, dan kepadanya lah kamu semua dikembalikan. Nah, semasa ayat ini turun dan dibacakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berkata kepada Rasul, apakah Tuhanmu itu fakir hingga ia meminta kepada hambanya pinjaman? Kami adalah orang-orang yang kaya. Nahnu aghniya, kata mereka. Okey. Hadirin hadirat, di Madinah pada masa itu antara kelompok rakyatnya ialah Ahlul Kitab, orang Yahudi. Dan orang Yahudi pada masa itu mereka mengawal keuangan dan perniagaan ataupun memproduk alat-alat pertanian, perkebunan, dan bahkan mereka bermuamalah dengan riba. Nah, hinggalah hari ini mereka itu menguasai ekonomi, politik dan industri. Hinggalah hari ini.
Lalu mereka ini hidup di tengah-tengah masyarakat muslim yang mereka mendapat perlindungan dari pemerintah Islam, hingga mereka bebas untuk meneruskan perniagaan mereka, perkebunan, pertanian mereka tanpa diganggu. Lalu mereka menjadi orang-orang yang kaya, menguasai ekonomi. Sebagai penduduk dalam negara Islam, mereka wajib membayar jizyah ataupun teks lah hari ini. Kalau orang-orang mukminin diperintah untuk mengeluarkan zakat, maka ke atas orang Yahudi dan orang-orang yang rida ataupun rela hidup di bawah naungan dan kawalan negara Islam, maka mereka sebagai penduduk wajib membayar teks ataupun jizyah. Adalah tidak adil kalau orang mukmin membayar zakat sementara mereka tidak bayar apa-apa. Dan mereka ini enggan membayar jizyah. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk mendatangi mereka dan mengutip jizyah dari mereka. Lalu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mendatangi mereka di madrasah mereka, di tempat mereka berkumpul dan mereka sedang mengaji, mempelajari agama mereka. Pada masa itu tok gurunya, ulama besarnya ialah Finhas namanya, Finhas Ibn Surya. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu mendatangi mereka di tempat perkumpulan mereka, itu di madrasah mereka. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu mengatakan kepada Finhas, ulama besar mereka pada masa itu, untuk beriman kepada kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada Al-Quran. Kata Abu Bakar, kamu itu ahlul kitab, kamu ini adalah golongan intelektual, kamu ada maklumat dan sudah tahu tentang kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana telah termaktub dan tercatat di dalam kitab Taurat dan Injil, dan kamu sentiasa membaca kitab kamu dan kamu telah mengenali dia. Kenapa kamu tidak mau beriman? Lalu dia mengatakan, kawan kamu itu, kami mendengar, maksud kawan kamu itu yakni Rasul, kami mendengar dan membacakan ayat yang isinya Tuhan kamu, yakni Allah itu hendak meminjam dari hambanya. Ini menunjukkan bahawa Allah itu fakir dan kami adalah orang-orang kaya. Lalu karakter mereka yang lain yang busuk, yaitu kedekut. Mereka ini sangat kikir. So, mereka refuse untuk beriman dan untuk membayar jizyah. So, ketika mereka mengatakan innallaha faqirun wa nahnu aghniya, ayat ini kan, sesungguhnya Allah itu miskin. Kenapa? Dia nak pinjam dari hambanya, dia nak pinjam dari kami. Dia miskin, kami ini kaya. Perkataan itu menyinggung perasaan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu dia pun bertindak dan dipukulnya lah si Finhas tadi. So, bila dipukul begitu, dia pun terperanjat lah. Abu Bakar ni orangnya
tidaklah terlalu besar badannya kan, nahif macam kita lah, dia marah. Lalu si Pinhas tadi segera mendatangi Rasulullah SAW dan melaporkan apa yang dilakukan Abu Bakar ke atas dia. Muhammad, kawan kamu itu telah mencerakan aku, memukul aku. Lalu Rasulullah bertanya, wahai Abu Bakar, kenapa kamu lakukan ini? Ya Rasulullah, sungguh musuh Allah ini telah mengeluarkan perkataan yang dahsyat, perkataan yang busuk. Dia menuduh Allah itu fakir dan mereka aghnia. Itu perkataan yang sangat berat ditujukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi marahnya Abu Bakar ialah kerana orang itu telah mengeluarkan perkataan yang celupar, perkataan yang tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita boleh lihat perangai mereka. Kepada Allah pun mereka mencela, mengkritisais. Adakah karakter yang lebih busuk dan buruk daripada karakter mereka ini? Sanggup mengatakan bahawa Allah itu fakir, memerlukan mereka. Astaghfirullahaladzim. Padahal walillahi mirathus samawati wal ard, walillahi mulkus samawati wal ard. Segala-galanya adalah milik Allah. Mereka tidak memahami konsep meminjamkan harta kepada Allah. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan tadi dalam Al-Baqarah 245 ataupun pada ayat yang sedang kita kaji ini, Allah Subhanahu wa ta'ala Dia yang memenuhi segala keperluan hamba-hambanya. Allah lah yang menyediakan segala keperluan kita, seperti mana ada dalam surah misalnya 31 ayat yang ke-20. Dan banyak ayat-ayat yang lain. Allah Maha Kaya. Setiap kali Allah menciptakan makhluknya, maka Allah telah menyediakan keperluan makhluk itu. Okay. Dan nikmat atau karunia Allah yang disediakan untuk hamba-hambanya itu tidaklah datang menggolek, dia mesti dicari. Surah 62 ayat yang ke-10 boleh dirujuk. Surah Al-Jum'ah ayat yang ke-10, 10 ayat 10. Surah 62 ayat 10, Surah Al-Jum'ah. Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim, fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Surah Al-Jum'ah ayat 10. Dan di dalam surah Al-Mulk surah 67 ayat yang ke 15. Surah 67 ayat 15, firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, huwallazi ja'ala lakumul arda dzalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Lalu ada sebuah hadis mafhumnya, ya, saya sebutkan mafhumnya saja. Rasulullah kata begini,
kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan memenuhi keperluanmu seperti mana seekor burung yang di pagi hari ia keluar dari sarangnya, dia terbang ke sana kemari dalam keadaan perutnya kosong, dan di petang hari dia kembali ke sarangnya dalam keadaan perutnya kenyang dan penuh dengan makanan. Jadi tawakal itu maknanya, mesti apa? Berusaha. Dan Allah memberikan rezeki kepada seekor burung karena dia usaha. Kalau anda rajin dan ada masa, kepada para pensioner terutamanya yang ada masa ni, coba cari seekor burung di pagi hari, anda ambil gambar kemana dia pergi, berapa puluh kilometer dia pergi dan terbang. Dikajilah atas hadis Rasul tadi itu. Cari seperti orang barat kan, dia menyelidiki, buat research kemana burung ini, dan di petang hari dia balik dalam keadaan perutnya penuh dengan makanan. Itulah konsep tawakal. Dalam konteks kita sebagai manusia, apabila manusia ini bergerak mencari rezeki Allah, niscaya Allah akan anugerahkan rezeki kepadanya. Dan kemudian Allah meminta kepada hambanya yang dianugerahkan rezeki itu, hendaknya sebahagian dari rezeki itu dimanfaatkan atau diberikan kepada orang yang memerlukan. Jadi Allah tadi menyatakan barang siapa yang memberi pinjaman yang baik, bukan berarti Allah itu miskin, tapi Allah akan ganti lagi lebih banyak. Sebagai satu ilustrasi saja, katakanlah kita punya anak 2 orang ke 3 orang tiap pagi mereka pergi sekolah, kita bagi bekal, entah RM2 ke RM3 ya. Contoh saja, anda tak mungkin bagi RM2 kan, mungkin RM10 ke atas. Anak saya RM2 saja saya bagi sekolah rendah, tapi bagi saya RM2, lalu bila balik dari sekolah ada bakinya itu dimasukkan dalam tabung, masukkan dalam tabung, lama kelamaan biiznillah kan banyak. Lalu ada barangkali ada di antara adik-beradik itu yang memerlukan. Lalu saya sebagai ayah umpamanya, boleh tak ayah pinjam, tabungan kamu itu sudah penuh, pinjamkanlah sekejap pada ayah. Ayah nak membantu abang kamu yang memerlukan itu, nanti akan ayah ganti 2 kali lipat. Bukan berarti si ayah itu miskin, cuman nak mendidik si anak supaya peduli dan concern, ambil berat ada orang yang memerlukan. Lalu dia pun berilah kepada saya, dan saya janjikan kepada dia akan dibayar 2 kali lipat ganda. Nah, bukan berarti si ayah itu dia miskin, tidak. Dan nak menggalakkan dia supaya suka membantu orang lain dan melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk orang lain. Ketika Allah tadi menyatakan, siapakah yang hendak meminjamkan pinjaman yang baik, yang ikhlas kepada Allah, maka Allah akan lipat gandakan. Tadi surah Al-Baqarah 245 tu, fayudha'ifahu ad'afan hasanah. Allah akan lipat gandakan. Bukan berarti Allah miskin. Hikmah yang kedua, agar tidak ada sifat kikir atau kedekut seperti mana orang Yahudi. Jangan meniru sifat kedekut Haji apa? Haji Bakhil bin kedekut. Melainkan kalau Cikgu Murni yang datanglah, dia akan kedekut betul.
Dan seorang Islam tidak dididik supaya jangan kedekut. Pasti Allah akan ganti. Kemudian juga untuk mendidik bahawa siapa yang suka membantu orang lain, niscaya Allah akan bantu dan tolong dia. Kata Rasul SAW dalam sebuah hadis yang sahih dan terdapat kitab Riyadhus Shalihin, ada dua perkara yang apabila kedua-dua ini diagihkan, diberikan kepada orang lain, ia tidak akan berkurang, maka bahkan makin bertambah-tambah. Yang pertama ialah ilmu yang diajarkan pada orang lain. Ilmu yang kita ajar pada orang lain tidak akan habis. Dia akan berkembang. Jadi seorang guru kepada muridnya, muridnya nanti akan sampaikan apa yang diajarkan kepada orang lain. Begitu selanjutnya. Yang disebut dalam hadis Abu Hurairah Muslim itu ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang diambil manfaat. Kedua, harta yang diinfakkan pada jalan Allah itu tidak akan berkurang. Harta yang diinfakkan pada jalan Allah, harta untuk membantu orang lain yang memerlukan, tidak akan berkurang. Bahkan Allah akan menambah-nambah lagi. Banyak ayat encouragement dari Allah untuk kita berinfak. Terlalu banyak ayat. Surah 14 ayat 7 umpamanya. Surah Ibrahim ayat 7. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum, hinggalah hujung ayat. Dan Rabbmu Allah Subhanahu wa ta'ala membuat pernyataan, pemberitahuan, jika sekiranya kamu bersyukur kepada Allah. Dalam konteks perbincangan kita ialah mengeluarkan tadi, menginfakkan harta. Allah berjanji, niscaya pasti akan aku tambah lagi karunia itu kepada kamu. Dalam ayat yang lain umpamanya surah yang ke-8 ayat 60, surah 8 60. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'iddu lakum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Nah, ayat berikutnya apa? Wa ma tunfiqu apa? Min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Itu di tengah-tengah ayat tadi, surah 8 ayat 60, Al-Anfal ayat 60. Wa ma tunfiqu min syai', apa juga yang kamu infakkan pada jalan Allah, niscaya Allah akan mencukupkan kepada kamu dan kamu tidak akan dirugikan. Bahkan dalam Al-Baqarah 261, Al-Baqarah 261, Allah akan memberi dividen 700%. Al-Baqarah 261. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah seperti apa? Sebiji benih
yang ditanam lalu tumbuh jadi sebatang pokok, dan pada pokok itu ada 7 dahan atau tangkai. Setiap dahan atau tangkai itu ada buah, ada menghasilkan buah berapa biji? 100 biji. 1 kali 7 kali 100 berapa? 700. Bahkan Allah akan melipat gandakan bagi sesiapa yang dikehendakinya, kerana Allah wasi'un, maha luas karunia-Nya, alim, dan maha mengetahui. Siapakah yang menyahut seruan Allah, yaitu menginfakkan hartanya, dan siapa yang kedekut Allah, maha mengetahui. Next point, kenapa mesti meminjamkan? Bukan berarti Allah fakir. Untuk mendidik kita mensyukuri nikmat itu, mendidik kita supaya bersyukur kepada Allah, dan supaya kita tidak lebih mencintai harta, tidak hubbud dunya, tidak menjadi abdud dunya. Itu tujuannya, supaya jiwa kita tidak bergantung pada harta. Itu antara tujuannya. Jangan menjadi abdud dunya lah. Allah Subhanahu wa ta'ala memberi amaran keras sekali kepada orang-orang yang lebih mencintai harta dan keluarganya daripada mencintai Allah, Rasul, dan berjihad pada jalan Allah. Surah 9:24 boleh dirujuk. Surah At-Taubah ayat yang ke-24. Qul in kana aba'ukum. Kedua, wa abna'ukum. Yang ketiga, wa akhwanakum. Yang keempat, wa azwajukum. Yang kelima, wa ashiratukum. Ini keluarga nih. 5 ni keluarga. Yang keenam apa? Wa amwalun yaqtaraftumuha. Yang ketujuh, wa tijaratun takhshawna kasadaha. Yang ke-8, wa masakin tardawnaha. Ini 3 ni harta. 3 ni bisnes, harta, bisnes, perniagaan, dan tempat tinggal kita. Kalau semua ini ahabba ilaikum, apa arti makna ahabba? Jika sekiranya lebih kamu cintai daripada Allah, Rasul, dan jihad pada jalannya. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Itu amaran yang keras. Maka tunggulah oleh kamu hingga Allah mendatangkan apa? Keputusannya, maknanya azabnya. Ibnu Katsir dalam tafsirnya mengatakan ayat ini amaran yang keras sekali kepada sesiapa saja yang lebih mencintai keluarga dan hartanya daripada mencintai Allah, Rasul, dan agama. Nanti bacalah tafsir Al-Quranul Azim. Nah, jadi sekali lagi, ketika Allah tadi menyatakan dalam Al-Baqarah 24 tadi, mayyuqridullaha qardan hasana, bukan berarti Allah miskin seperti tuduhan orang-orang Yahudi, tapi sebaliknya justru poin-poin yang sudah saya sebut tadi, antaranya yang terakhir, supaya kita tidak terlalu mencintai harta. Jangan menjadi abdul harta, abdul dunya, abdul dolar, abdul ringgit. Mau ke jadi abdul rupiah? Menjadi jutawan. Jangan menjadi abdul dunya. Kita adalah abdullah. Oleh itu, letakkan
harta kamu, letakkan dunia ini di tangan kananmu dan jangan diletakkan di dalam hatimu. Ya, jadi sekali lagi Allah dalam surah tadi Al-Baqarah 245 sedang menguji manakah yang lebih dicintai, Allah ke, Rasul dan agama, atau harta. Tentu saja sebagai mukmin setelah kita beberapa ayat yang kita rujuk, ya kita nahnu nuhibbullah, lebih mencintai Allah, Rasul dan juga agama. Kerana agama perlu kepada pengorbanan dari setiap orang muslim untuk mengorbankan hartanya. Dan kita berlindung kepada Allah dari termasuk orang-orang yang akan menyesal kerana tidak membelanjakan hartanya pada jalan Allah, tetapi penyesalan pada masa itu tidak lagi berguna. Dalam surah 63, surah Al-Munafiqun, ayat yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Munafiqun ayat 10. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Tengok. Dan infakkanlah, belanjakan sebahagian dari apa yang kami telah rezekikan kepada kamu sebelum kematian mendatangi salah seorang di antara kamu. Dan apabila dia hampir meninggal dunia, pada injury time, lalu dia merayu kepada Allah, ya Allah, aku mohon kepadamu, tangguhkanlah ajal kematianku ini sekejap saja ya Allah, dan aku berjanji padamu ya Allah, fa'asaddaqa, aku berjanji aku akan bersedekah dari harta yang dihimpunkannya itu. Kedua, ya Allah, wa akum minas salihin, dan saya berjanji saya akan menjadi orang saleh. Itu penyesalan yang too late. Apa respon Allah ayat berikutnya? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Dan sekali-kali Allah tidak akan menangguhkan ajal kematian seseorang apabila ajalnya itu telah tiba padanya. Wallahu khabirun bima ta'malun. Dan Allah akan memberitahukan apa-apa yang sentiasa kamu kerjakan. Perhatikan kata Nabi SAW maupun sebuah hadis, apabila seseorang dalam keadaan naza' atau ihtidhar, tiap-tiap orang akan menyesali diri. Bagi seorang mukmin yang saleh, yang bertakwa, dia merayu kepada Allah, sekiranya Allah tangguhkan kematiannya, niscaya dia akan menambah lagi amal solehnya. Kerana orang yang bertakwa dan orang soleh selalu merasa kekurangan, rasa kurang ya beramal. Sekiranya Allah tangguhkan kematiannya, dia akan menambah lagi kebaikannya. Bagi seorang mukmin yang asin, mukmin yang biasa na'udzubillah melakukan maksiat dan kemungkaran,
dia pun lagi menyesal. Seperti ayat ini tadi, dia pun merayu kepada Allah. Sekiranya Allah perkenankan rayuannya itu, dia berjanji. Pada ayat tadi dua dia berjanji. Satu hendak apa? Bersedekah. Kenapa dia tak sebut sekiranya engkau tangguhkan masa kematianku, maka aku akan fa'usalli, aku akan salat, ataupun fa'atamiru, akan umrah? Tidak pula. Tapi dia kata apa? Sedekah. Menunjukkan dia kedekut lah. Dan hartanya akan ditinggalkan. Umar radhiyallahu anhu pernah mendatangi, menziarahi ahli kubur Baqiyah. Dia mengatakan kepada kaum lelaki yang sudah meninggal dunia, kamu sudah meninggal dunia dan kamu meninggalkan di belakang kamu harta istri-istri kamu dan anak-anak kamu. Harta kamu kini bukan lagi milik kamu, sudah bertukar apa? Pemiliknya kepada ahli warisnya, yang belum tentu mereka ingat kepada kamu. Harta kamu kini sudah bertukar namanya. Di geran itu bukan lagi nama kamu, di account itu bukan lagi nama kamu, sudah bertukar kepada ahli waris yang belum tentu mereka ingat kepada kamu. Bagaimana dengan istri kamu? Setelah dia habis masa iddahnya 4 bulan 10 hari, maka dia pun nikah lagi lah. Gitu. Kepada para istri yang sudah meninggal dunia, wahai kaum wanita, kamu sudah meninggal dunia, harta kamu kini beralih, nama bukan lagi nama kamu, tapi beralih kepada ahli waris. Dan istri kamu, suami kamu apa? Ada iddah ke? Suami kamu tanah masih merah, dia sudah pergi ke menggatar. Dia sudah menggatar. Di mana itu? Jangan curiga dahulu. Dia menggatar, terus pergi ke Mekah. Mekah bukan Mekah. Begitu. Karena tidak ada iddah. Demikian hidup itu. So apa yang kamu bawa? Nothing. Harta ditinggalkan, keluarga ditinggalkan, hanya amalan saja. Bahkan di dalam surah Asy-Syu'ara ada Allah berfirman, Anda sudah tahu ayat ini, ayat yang ke 90 berapa? Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sudah tahu dah ayatnya ya. Ayat yang ke 80 berapa? 88 89. Surah 26 ayat 88 89. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari di mana pada hari itu harta dan anak pinak tidak lagi berguna, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan qalbun salim. Gitu. Jadi tidak ada alasan untuk kita kedekut. Jangan ditiru perangai orang Yahudi. Allah itu ghaniyun, maha kaya. Sekiranya kita bersyukur kepada Allah, dalam konteks ini umpamanya harta diinfakkan pada jalan Allah,
natijah dari syukur itu kembali pada kita. Kerana Allah ghaniyun karimun. Nabi Allah Sulaiman mengatakan menurut firman Allah dalam surah 27 ayat 40, surah An-Naml 40, semasa beliau mendapat nikmat dari Allah yang dia sangat terperanjat dengan nikmat itu, dia berkata begini di tengah-tengah ayat dia, surah 27 ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, Sulaiman berkata, hadza min fadli rabbi, ini adalah karunia dari Tuhanku. Tengok ayat berikutnya, dengan penuh sedar beliau mengatakan, liyabluwani, dia, yakni Allah, sedang apa? Sedang menguji aku, menduga aku dengan nikmat ini. Aashkuru am akfuru. Betul ayat itu? Sama ada aku akan bersyukur kepada Allah atas nikmat ini, atau aku akan kufur nikmat, wal iyadzu billah. Ayat berikutnya apa? Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi. Kemudian wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Itu ayatnya. Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi. Siapa yang bersyukur kepada Allah, natijah dari syukurnya kembali kepada dirinya sendiri. Dan barang siapa yang kufur, ingratitude atas nikmat Allah, kedekut seperti orang Yahudi ini, maka fa innallaha, sesungguhnya Allah, ghaniyyun karim. Allah itu maha kaya dan maha mulia. Ini sekedar andaian, ya, sekiranya seluruh manusia bersyukur kepada Allah, maka syukur mereka itu sekali-kali tidak akan menambah kemuliaan, kekuasaan, kekayaan Allah. Dan kalau semua manusia kufur, ingratitude kepada Allah, maka kekufuran mereka itu pun tidak menjejaskan kemuliaan Allah, keagungan Allah, dan kemahakayaan Allah. Sebenarnya kembali semuanya, natijahnya kepada diri kita sendiri. So, apa hujjah kita untuk menjadi, na'udzubillah, orang yang kedekut, yang kikir seperti Yahudi ini? Tidak ada hujjah bagi kita. So, banyakkan infak, ya. Apalagi dalam usia macam saya lah, dah lansia. Kita ni ada 5 series, ada 6 series kan, mungkin ada 7 series. Apa yang kita makan hari-hari? Saya hanya makan hari-hari ubat dan ubat dan ubat. Itu yang dimakan. Okay? Sunday this color, Monday this color. Kalau satu kotak tu for 1 week di bawah. Itu. So, untuk apa harta himpun dan himpun, akhirnya tidak termakan pun. Okay. Apalagi kalau kita hanya berdua aja suami isteri di rumah, anak-anak sudah berkeluarga, dan tak larat tak naik ke atas pun, hanya suami isteri pakai WhatsApp dalam rumah, link where are you, astagfirullah, begitu, tak larat. You turun atau I naik gitu, begitu aja. Ya Allah, kita berubah hidup kita. What else yang kita makan? Tengok bilik rumah kita, bilik kita pun sudah berubah. Dulu masa nikah wangi aja bilik itu. Sekarang ada minyak gamat, bau minyak, apa lagi? Minyak cap kapak, macam-macam. Apa lagi? Subhanallah, kira-kira.
Tetapi kata Rasul maupun sebuah hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin, ada dua perkara pada diri manusia yang tidak pernah merasa penat, tidak pernah merasa puas, dan tidak pernah merasa tua. Apa dia? Satu ialah angan-angan, dan keduanya hawa nafsu. Ini dia berterusan. Nabi ada membuat dalam kitab Riyadhus Shalihin itu garis, ya. Ada 4 kotak, garis 4 macam kotak gitu. Nanti ada kotak-kotak kecil, kemudian ada garis-garis lurus sehingga ada garis yang keluar. Kata Nabi yang dua ini ialah, satu tadi angan-angan, keduanya ialah hawa nafsu yang diperturutkan. Angan-angan tak ada limitnya kan. Angan-angan, masih berangan-angan. Okey, berangan-angan. Baik. Apalagi kalau lepas makan pula, ya. Makan pisang apa? Nama pisang pun berangan. Makan pisang terus berangan. Sekalinya makan ikan apa? Termenung. Ya Rabbi ya Karim, pasif betul. Saya tak pernah makan itu, bimbang saya nanti termenung. Pisang itu saya tak akan makan. Subhanallahil Karim. Tak cergas langsung, ya. Allahu Akbar. Hawa nafsu tidak pernah merasa tua, tak rasa pernah. Mungkin kadang-kadang kita rasa tua ni masa kita mengaji. Masa mengaji sekarang rasa tua aja, betul tak? Tapi bila di shopping mall ada rasa tua tak? Di shopping mall boleh turun naik tu tanpa lift 6 tingkat. Padahal kalau di rumah 2 tingkat pun tak larang. Ya Rabbi ya Karim, hawa nafsu. So kawal semuanya itu hanya dengan agama tentu saja. Jadi jangan kedekut. Dan jangan sekali-kali mengatakan perkataan-perkataan yang melecehkan, yang mencela, mencerca Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ini adalah perkataan kufur. Maka Abu Bakar tadi memukul si Finhas tadi, kerana perkataan itu perkataan kufur. Lalu Allah sendiri menyatakan dalam ayat ini, sanaktubu ma qalu, kami akan catat dan tulis perkataan mereka itu. Allah Maha mengetahui. Bukankah segala sesuatu juga direkod oleh Allah? Ini menunjukkan pasti. Keduanya, ayat ini mengandungi amaran yang keras dari Allah. Kerana perkataan itu Allah akan azab mereka. Sanaktubu ma qalu. Allah Maha mengetahui. Maksudnya ayat inilah bahawa perkataan mereka itu akan mendapat balasan dari Allah. Sanaktubu ma qalu. Setiap dan segala sesuatu yang kita lakukan itu direkod oleh Allah. Apa saja. Tadi pada ayat yang kita pernah baca, wallahu khabirum bima ta'malun. Allah merekod dan akan memberitahukan kepada kamu apa yang kamu kerjakan. Jangankan aktiviti-aktiviti yang lain, perkataan yang kita ucapkan dengan lisan ini pun Allah rekod. Surah 50 ayat 17-18 boleh dirujuk. Surah Qaf, surah 50 itu surah Qaf ayat 17-18. Bismillahirrahmanirrahim. Idh yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamin wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Saya terjemahkan makna ayat 18. Tidak satu pun perkataan yang diucapkan oleh seseorang melainkan ada apa? Di sisinya ada malaikat yang mencatat dan mengawasinya. Satu duduk sebelah kanan, satu duduk sebelah kiri.
Subhanallah. Ada yang rajin tadi antara kita yang hari-hari merekod ucapan, bawa recorder, tiap kali nak cakap record, ada tak? Subhanallah. Coba kalau boleh, dan nanti kalkulate berapa ribu perkataan kita ucapkan setiap hari. Subhanallah. Kita buat apa? Tak kisah. Sementara tiap-tiap perkataan yang diucapkan oleh seseorang direkod oleh Allah. Oleh itu kata Rasulullah apa? Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau diam. Bercakap benar atau diam. Kalau itu pun direkod, what more yang kita lakukan dengan tangan dan kaki. Sanaktubu ma qalu. Kemudian dalam ayat yang mulia yang sedang kita kaji ini, keburukan, kebusukan, kejahatan Yahudi yang kedua ini pada ayat ini ialah wa qatlahumul anbiya bighairi haqq. Dosa kedua yang mereka buat, mereka lakukan, yang Allah firmankan pada ayat ini, dan pembunuhan mereka ke atas para nabi tanpa hujjah atau yang boleh dibenarkan. Tidak ada satu bangsa yang membunuh para nabi dan rasul melainkan bangsa yang dikutuk oleh Allah ini, bangsa Yahudi. Di antara yang mereka bunuh Nabi Allah Zakaria, Yahya, Isa, mereka hampir mereka bunuh, tapi Allah selamatkan. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bani Quraidah telah membuat trap untuk berbincang dengan Rasul, membuat musyawarah, dan mereka telah meletakkan seketul batu yang besar, dan di bawah itu tempat duduk Rasul dalam perbincangan itu. Bila Nabi sedang berbincang, kata mereka, tinggal tolak saja batu itu dan pasti menghempap kepala Nabi SAW. Tetapi Allah memberitahukan kepada Rasulullah melalui Jibril alaihissalam, dan akhirnya selamat. Anda baca dalam sirah Rasul, ini kejahatan orang Yahudi. Jadi membunuh itu sudah jadi apa? Culture dah biasa hingga hari ini. Yang mereka bunuh para nabi mereka sendiri, apalagi lah orang yang orang biasa. Hari ini dalam protokol mereka, dalam Talmud mereka, membunuh itu satu apa? Kemuliaan bagi mereka kalau dapat membunuh orang lain. Dan mereka mengatakan bahawa manusia selain daripada bangsa Yahudi diciptakan oleh Allah itu to serve them, and they have right to kill with or without reason. Itu bangsa yang na'udzubillah mal'un. So bagaimana ada saja orang Islam yang nak berbincang dengan mereka, tidak baca ke semua ayat-ayat yang sedang kita kaji ini? Tidak ada bangsa yang membunuh para rasul dan orang-orang yang mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah perbuatan mungkar kecuali Yahudi. Hinggalah hari ini. Dan malang kalau ada di antara orang-orang yang mendakwa dirinya Muslim, bila dia anjurkan untuk menginfakkan harta dalam perjalanan Allah, maka dia menolak, mengingkari, dan dia terperanjat. Masih derma tak ada kerja lain ke? Astagfirullahaladzim. Ada di kalangan umat Islam kedekut, yahsabu anna ma lahu akhladah. Dia menyangka bahawa hartanya itu akan mengekalkan dia di atas muka bumi ini. Kalla la yumbadhanna fil hutamah.
Na'udzubillah min dzalik. Jadi perangai Yahudi ini sudah ada yang meniru di kalangan umat Islam, ramai sekali. Demikian juga kalau dulu mereka membunuh para anbiya, hari ini ada di masyarakat muslim yang menyekap bahkan membunuh para ulama. Bukan lagi rahasia, di mana-mana lah penjara itu penuh dengan atau dipenuhi oleh para ulama. Sekedar Anda tahu, di zaman Soekarno di Indonesia ramai para ulama di masa, antaranya Profesor Dr. Hamka rahmatullahi alaih. Tapi para ulama boleh saja fizikalnya di penjara, tapi minda mereka tetap merdeka. Dan beliau dapat menyelesaikan tafsir Al-Azhar itu selama berada dalam penjara. Setelah keluar dari penjara, dia kirim surat berterima kasih kepada Soekarno yang telah memenjarakannya. Saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden kerana saya dipenjarakan, saya dapat menyelesaikan tafsir Al-Azhar. Dan dibagi hadiah. Bagaimana perasaan Soekarno? Itulah para ulama. Sebelum itu ada Yusuf alaihissalam. Nabi Allah Yusuf alaihissalam dipenjarakan. Berapa tahun dia? 7 tahun tambah 7 tahun. Subhanallah. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal, Ibn Taymiyah, dan ramai. Hari ini berlaku di Mesir. Siapa yang dibunuh? Umumnya para ulama. Dan sedang bergejolak sekarang, tapi kita tidak dengar di Yaman. Syiah menyembelih Sunni. University Al-Iman itu yang mesti ahli sunnah wal jamaah di Yaman diambil alih oleh mereka, dan library yang begitu besar dibakar semua. Houthi itu, Syiah Houthi itu sedang berlaku. Para ulama di mana-mana, darah para ulama itu begitu murah. Orang yang mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah daripada munkar, kena sekat. Orang yang melakukan kemungkaran dan maksiat, kenapa? Malah ditajuk. Para ulama selalu kena sengat. Okay? Ahli maksiat selalu dapat pengat. Mungkin terserah. Ini akhir zaman. Akhir zaman di mana-mana. Jadi sekali lagi, bahawa orang Yahudi adalah manusia yang menjadi abdud dunia hingga hari ini. Ekonomi dunia hari ini mereka lah yang mengaturnya hingga hari ini, dan akan memiskinkan orang lain, bukannya membantu dan menolong, malah justru dia mengambil kesempatan dari kesusahan orang lain. Dan kita bacalah, I think you know better than me tentang situasi dunia hari ini. Mereka hanya few of them, tapi mereka memang mengawal. Bukan mereka kuat sangat, kita yang lemah. Okay. Komoditi itu, komoditi tertentu datang dan milik negara umat Islam, tapi yang menetapkan harga siapa? Adakah kita? Kita sekarang ada minyak kan, black gold, siapa yang menetapkannya? Kan kita harga minyak. Kita ada apa lagi? Ada emas, ada perak, ada apa saja yang menetapkan mereka. Kita ada CPO, crude palm oil kan, siapa yang menetapkan harga? Kita ada timah. Kan aneh kan? Kita nanti kita tanya harga dulu, Amsterdam ke London ke, padahal di sana tak ada pun. Nah, tengok lemahnya umat ini, sehingga produknya sendiri orang lain yang menetapkan harga. Ya Allah, semoga Allah mentaufikkan kepada umat Islam ini untuk kembali kepada izzah mereka.
Dan terakhir sekali dalam ayat yang sedang kita kaji, wa naqulu dzuqu 'adzabal hariq. Ini amaran yang keras dari Allah, bahawa apa yang mereka kerjakan itu pasti akan mendapat balasan dari Allah. Berupa apa? Rasakanlah azab siksa yang membakar dan terus menerus. Zuqu, yang kena bakar itu selalunya kulit. Okay. Ada di dalam surah Ali Imran itu ayat yang ke berapa, 50 ke, saya rujuk dulu ya. Allah ada berfirman pada surah yang ketiga, bukan surah ketiga, surah yang keempat, bukan surah ketiga, surah An-Nisa. Ayat yang ke 50 apa? Okey, ayat yang ke-56. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adzab innallaha kana azizan hakima. Sesungguhnya orang-orang yang kufur, ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami akan membakar mereka dalam api neraka. Tiap-tiap kali kulit mereka masak hangus, kami gantikan untuk mereka kulit yang lain, agar supaya mereka dapat merasakan azab sengsara itu. Dan ingatlah, sesungguhnya Allah adalah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Kenapa di sini ada zuq, rasa? Pada badan kita yang dapat merasakan apa? Bukankah kulit? Dan di dalam kulit ini banyak urat kan, syaraf. Bila kena saja akan terasa sakit. Dan yang akan terasa sakit itu orangnya masih hidup, jiwanya hiduplah, badannya ada nyawa. Bagi orang yang sudah mati, ada tak kalau buat postmortem orang yang sudah mati, ada tak yang menjerit dia? Bila dia sakitnya aku, ada tak? Tidak ada. Kenapa? Sudah tidak ada nyawa. Nah, masa kita hidup sekarang ini rasa sakit, kena ada urat-urat tertentu, urat syaraf. Kenapa disebutkan tadi fadzuqu? Kerana sebenarnya bila na'udzubillah, bila terbakar kulit ini akan terasa, seluruhnya akan terasa. Dan kadang-kadang kan ada orang yang la sam'allah mudah tidak berlaku, terbakar mungkin 60% badannya. Pada amnya dan tidak selamat, kerana dia sangat-sangat sakit sekali. Itu baru api dunia, bagaimana di akhirat. Dan setiap kali mereka hangus, tadi Allah sebut, Allah akan gantikan lagi dengan kulit yang lain, dan kulit. Ada satu hadis menyebut satu hari, ada satu riwayat, Allah akan gantikan kulit itu 7 kali. Satu riwayat lagi 70 kali. Satu riwayat lagi 700, dari Qatadah 700 kali. Na'udzubillah min dzalik. Kita berlindung kepada Allah daripada azabnya. Jadi orang Yahudi yang punya karakter pada ayat ini, kedekut, menghina dan melecehkan Allah Subhanahu wa taala, membunuh para anbiya, mereka tidak akan terlepas dari azab Allah. Maka pada ayat yang berikutnya, ayat 182 tadi yang sudah kita baca, kenapa Allah mengazab mereka? Kerana apa atau kejahatan yang mereka kerjakan sendiri. Allah Subhanahu wa taala tidak akan sekali-kali menzalimi hambanya. Jadi kalau Allah Subhanahu wa taala mengazab dan menyiksa mereka, itu adalah keadilan Allah. Mustahil orang jahat dan orang yang baik akan sama, mustahil. Mustahil orang jahat akan berada dalam syurga bersama orang baik, tidak mungkin. Itu undang-undang Allah. Tidak mungkin orang mukmin sama dengan orang kafir. Tidak mungkin orang yang saleh sama dengan orang yang salah. Tak mungkin. Mungkin ada orang yang akan mendapat thawab, akan ada pula orang yang akan mendapat azab, kerana sebab kejahatan
yang mereka kerjakan. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Dan Tuhan kamu yakni Allah sekali-kali tidak akan menzalimi hamba-hambanya. Soal itu, bila ada orang diazab oleh Allah, itu adalah keadilan Allah. Dan azab itu akan dirasakan oleh mereka nanti di akhirat. Jadi di sini dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat ini, diingatkan pada mereka agar supaya mereka insaf, sedar dan kembali ke jalan yang benar. Tapi jika berterusan seperti itu dan mati dalam keadaan macam itu, jangan salahkan sesiapa. Allah tidak pernah membuat trap. Segala-galanya jelas. Siapa yang beriman dan mengerjakan amal soleh, ini tempatnya. Siapa yang kufur mengingkari kebenaran, ini tempatnya. Tinggal terserah kepada manusia yang akan memilih kedua-dua jalan tersebut. So itulah kesimpulan daripada ayat ini, bahawa bangsa Yahudi adalah bangsa yang suka mencela, mencerca Allah, sebagaimana Allah disebut dalam ayat yang kita kaji tadi. Dan kerana sebab inilah akhirnya Allah mengazab mereka. Kita sebagai mukmin ambil pengajaran, jangan sekali-kali mengeluarkan perkataan-perkataan yang berunsur melekehkan, menghina, mencerca Allah dalam apa juga keadaan. Keduanya, kejahatan mereka ialah membunuh para nabi. Dan kita jangan menghalangi orang-orang yang mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada perbuatan mungkar. Kita diperintah oleh Allah untuk beramar ma'ruf dan nahi mungkar, seperti banyak sekali ayat, antara lain dalam surah yang ke-9 ayat 71 atau surah 3 ayat 104. So terima kasih, itu sajalah untuk malam ini. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah. Terima kasih.